Вырӑнпа выртакан, чирлекен е ытти сӑлтава пула суйлав участокне тухса ҫӳреймен ҫынсем сасӑлава килтен хутшӑнаҫҫӗ. Кун пирки суйлавҫӑн хӑйӗн е унӑн тӑванӗсен, ҫывӑх ҫыннисен вырӑнти комиссие маларах пӗлтермелле пулнӑ. Акӑ Шупашкарти 19-42-мӗш суйлав участокӗнчи 7 ҫын килтен сасӑлама кӑмӑл тунӑ. Здравствуйте. Здравствуйте. Галина Николаевна, да? Шупашкар хулинче пурӑнакан Галинӑпа Вадим Хобинсем ҫӗршывра, республика шайӗнче пулса иртекен лару-тӑрупа кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Тӗп саккуна Конституцие кӗртме палӑртакан улшӑнусенчен те вӗсем аякра тӑрса юласшӑн мар, яваплӑха туятпӑр теҫҫӗ. Упӑшка ҫӳреймест унта, унта и эпӗ те каймарӑм пурпӗр ун патне килеттӗр тесе. Лайӑх иртрӗ, килӗшрӗ пурте ручкисем, маскисемпе, перчаткисемпе пурте пур, пурте, пурте лайӑх пулчӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри сасӑлав ыранхи пурнӑҫа ырӑ витӗм кӳрессе шанаҫҫӗ Хобинсем. Ачасен, мӑнуксен малашӗ епле пуласси пирӗн сасӑран та килӗ, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.